Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siak ni Mr. Lonely. Ti pagayamyo a patinayon a malmalday. Ngem ammok, saan laeng a siak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkuana ti panagliday. Nagduduma a paspasamak. Nagduduma a pakaigapuan. Ngem mamatiak nga iti let-ang ni liday, adda met masirmata a ragsak. Nangruna no adda gundaway a mangyebkas iti liday a mangsalsallukob kenka. Awisenkayo ngarud a makipaset iti daytoy a programa tapno inkay yebkas ti an-anek-ekenyo ket agbalinda nga ulidan kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Estela a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely." Ilingednak lattan iti nagan nga Estela. Ket sapay la koma ta maawatam no apay a diak metten inlanad ti addressko. Maysaak a balasang nga ina, gapu ta inallilawnak ti lalaki nga inayatko. Nupay kasta, naikagumaak nga insakad ti anakko. Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Estela ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. O, nanang, isagutko kenka daytoy diploma. Agyamanak, Risa, anakko. Agyamanak unay. Ngem pasensiakan, ta vocational laeng ti inleppasmo. Isu la ngamin ti kabaelak, anakko. Ania la ketdin aya, nanang? Awan aniamanna. Ti napateg ket adda naileppasko. Nakaadalak. Adayo a nagasgasatak ngem iti dadduma, nanang. Agyamanak ta mannakaawatka, anakko. Uray siak, makunak a nagasatak met, gapu ta nagbalinka a nasaet iti panagadalmo. Iti naksid ti kinapudno, a marigatanta iti pinansial nga aspeto. Ala ni nanang, saankan nga agsangit. Nakaturposakon. Ket kas iti nakunak, uray no vocational course laeng ti inadalko, agyamanak kenka ta pinagadalnak. Agyamanak met kenka, anakko, ta ammom ti makiinnanos kaniak. Ipampannakkelka unay, anakko. Madlaw a nabanbannogka unay a, anakko. Ay, diak ilibak, nanang. Narigat gayam ti agsapul iti trabaho. Anus laeng. Mamatiak a makastrekkanto met laeng iti trabaho. Ay, no koma ta napagadalka iti nasayaat a kurso, sigurado. Nanang, saan a rumbeng a sidirenyo ti bagiyo. Uray no vocational laeng ti inturposko, naragsakak ta pinagadaldak. Anak. Nagasatak, ta uray anaknak laeng iti kinabalasang, dimo impaidam kaniak ti obligasionmo kas inak. Saan a kas iti dadduma. Ipatpategka ngamin unay, anakko. Idi pinanawannak ti amam, apaman a naammoanna a masikogak, sikan ti nagbalin a kired ken pigsak, nga uray no addaka pay laeng iti saklotko. Para kaniak, paraburnaka ti Dios. Isu nga ipatpategka unay, anakko. Ipatpategka met unay, nanang. Isu a pangngaasiyo. Diyo sidiren ti bagiyo, gapu laeng kadagiti banag a diyo naipaay kaniak. Kas iti imbagakon, dakkel a pagyamanak, ta saanyo nga impaidam kaniak ti obligasionyo kas ina. Estela, para kenka daytoy, oh. Sigurado ngamin a saanka pay a nagarmusar nga immay ditoy tiendaan. Agyamanak, Jerry. Ngem mabalin kadi, manang kunam met kaniak, a. Birbirngasannak met lattan, adingko. Sika met. Dimo koma lattan ikaskaso ti panangbirngasko kenka. Ammom met. Oo, oo, oo. Adda itaka manen. Ha? Ania ti imbagak kenka maipapan iti kasta nga ibagbagam kaniak? Pasensiakan, Stella. Diak la malapdan ti bagik a mangibaga kenka iti riknak. Ay na, Jerry. Imbagak metten kenka a dimo sayangen ti orasmo kaniak. Adayo nga inaunaak ngem iti sika. Malaksid iti dayta, adda payen anakko. 4 a tawen laeng ti inaunaam kenkuana. Kayarigan nga agkabsatkayon. Kayat a sawen dayta, kasla anakka laengen. Unayen ti kasta nga ibagbagam, Stella. Ibagbagak laeng ti agpayso, Jerry. Sapay la koma ta dinak kagura. Nasakit ti ibagbagam. Oh, ibatik lattan ditoy ti ginatangko para kenka. Kanem dayta, tapno adda pamigsam. Sige. Pinanawannak met lattan. Ken madlaw a nalpay ti abagan a pimmanaw. Napasakitak sa metten nga agpayso ni Jerry. Ania ngay ngarud? Imbagak laeng met ti agpayso. Nanang, apay a nakariingkayo pay laeng? Adalem ti rabii, a. Kua, anak, adda la pampanunotek. Ania dayta, nanang? Parikut kadi? Ay, saan. Saan, anakko. Saan a parikut daytoy. Siguradokayo, nanang? Wen. Ala, maturogka lattan. Masapaka manen a rummuar inton bigat nga agsapul iti trabahom. Saan kadi? Saanakon nga agbirok iti trabaho, nanang. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Panagkunak ket dimtengen ti suertek, nanang. Ngamin, naawatakon iti trabaho. Agpayso, anakko? Wen, nanang, mangrugiakon inton Lunes. Isu nga uray saanakon a masapa nga agriing inton bigat, ta Sabado pay laeng met. Ay na, dakayo ketdi a. Ania ngamin a talaga ti pampanunotenyo, nanang? Awan aniamanna daytoy kunak metten, anakko. Dinak pagdanagan. Ala, maturogka lattan. Ala ngarud, nanang. Ngem sumarunokayonton, ha? Wen, anak. Ay, ania met ngamin daytoy? Apay a saan a maikkat iti panunotko ni Jerry? Ken apay a saan a nagpakita itay kaniak? Sigud met a tulongannak pay daydiay no iserrakon ti puestok idiay palengke. Ngem itay, saan a pulos a nagpakita kaniak. Gimmura kadin a talaga gapu iti imbagak kenkuana. Malaskan sa ita, Estela. Wen ngarud, Senyang, malemen ngem nagadu pay la ti nasken nga ipaibusko a lakok. Saan a bale a, ta mabalinmo nga ilako manen inton bigat dagiti nateng a lakom. Ngem adda latta epektona no diak mailako dagita. Marigatanakton a mangilako kadagita inton bigat. Ammo metten dagiti customer, nasiribda metten. Ammoda a kitaen no baro ti lako wenno saan. Ita man pay a nangngegko a nagsaoka iti negatibo. Sigud a kanayon a positibo ti ibagbagam. Ania't mapaspasamak kenka? Ha? Okay-ka kadi laeng, Estela? Ay, wen met, Senyang. Awan ti rumbeng a pagdanagam kaniak. Ala ngarud, munaakon, ha? Makalawasen a saan a nagpakpakita kaniak ni Jerry. Talaga kadi a ginuranakon? Ken apay a kastoy ti mapaspasamak? Imbes koma a maragsakanak, gapu ta dinak dagdagulliten. Apay a kasla kailiwko ni Jerry? Kailiwko ti panangdagdagullit ken panangiyalikakana kaniak. Naimbag ta saanka a napan naglako idiay palengke, adingko. Estela, adda kadi parikutmo? Awan, Manong Lino. Amangan met no adda sagubanitmo. Ania't marikriknam aya? Awan, Manong. Talaga laeng a masadutak a mapan idiay palengke, isu a saanak a rimmuar ita. Sabagay, mayat met tapno makainanaka. Inaldaw nga addaka idiay a mabambannog. Saanak met ketdi a mabambannog, Manong. Ta ammom met a negosiok daydiay. Ken pagliwliwaak metten. Basta ti makunak, adingko, no adda gundawaymo, aginanaka met. Dimo abusuen ti bagim, ta amangan no agsakitka. Saan a bale ta adda meten trabaho ni Riza. Wen, Manong. Saan a bale, ta pangpanggepekon nga ibbatan diay puestok idiay palengke. Ilakokon ti rights ko. Ay na, apag-isu, Manang Estela. Talaga nga agbirbirokkami iti asawak iti puestomi ditoy palengke. Naimbag la ketdin ta nadamagmi ti maipapan ditoy puestom. Kuna ngamin ti anakko nga agipatakder laengen iti istor idiay sango ti balaymi. Daydiay laengen ti bantayak. Kasta kadi, Manang? Wen, isu a kapilitan nga ibbatakon ti puestok ditoy. Ay na, agyamankami ta siak ti napilim a pangipasan iti puestom. Nabayagen nga agam-ammota, isu nga awan aniamanna. Oh, makaammokan a. Sige, mapanakon. Sige, Manang. Ninamnamak a makitak ditoy palengke ni Jerry. Ngem diak pulos nakita. Ay, anian. Apay a kastoy? Mariknak a kailiwko ni Jerry. Kayat kadi a sawen daytoy nga agayatak iti ub-ubing ngem siak? Ammoyo, Nanang. Sabalin ti madmadlawko kadakayo. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, anak? Masiguradok nga adda pagdaldalananyo. Kas madlawko iti langayo, Nanang. Ania kadi ti mapaspasamak kadakayo? Riza, awan ti pagdaldalanak. Anaknak, Nanang. Ammok no adda saan a nasayaat a mapaspasamak kadakayo wenno awan. Mariknak dayta. Ania ket toy anakkon aya? Dinak kadin pagdanagan. Maikawaak la siguro, ta diak la unayen rumrummuar. Ti laengen istor nga impatakdermo ditoy sango ti bambantayak. Siguradokayo, Nanang? Wen, anak. Saan a rumbeng a pagdanagannak. Ala, aginanaka ketdin, ta masapaka manen inton bigat. Ha? Naimbag nga orasmo, Estela. Adda imetko a sabong para kenka. Jerry? Siak ngarud. Sapay la koma ta dinak kagura. Pasensiakan no immayakon ditoy balayyo. Gapu ta awan metten ti puestom idiay palengke. Jerry? Unayen a nagsamit ti panagisemmo, Estela. Kailiwko la unay dayta nga isemmo. Ket sapay la koma ta dinak kagura iti kaaddak ita. Umayka. Sumrekka, Jerry. Estela, ammom kadi a nakaragragsakak? Apay, Jerry? Gapu ta dimonto ibngaren ti panangbirbirngasko kenka. Kangrunaanna, maaw-awiska pay a rummuar. Kas ita, addata ditoy restaurant. Agyamanak, Estela. Talaga ngamin nga ay-ayatenka unay. Agpayso kadi dayta nga ibagbagam, Jerry? Sika laeng ti nakariknak iti kastoy. Isu ngarud nga idi imbagam nga awan ti pagmaayan ti marikriknak kenka, pinanggepko ti umadayo tapno makalipatak koma. Isu met la gayam a saankan a nakita manipud idi. Ngem ammom kadi a diak kinabaelan a saanka a makita? Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Talaga a nalaus ti panagayatko kenka. Napudno ti marikriknak para kenka. Isu a diak kinabaelan a saanka a makita. Isu a daydiay. Inaldaw latta nga addaak idiay palengke a mangsipsiput kenka. Ngem saanak a nagpakpakita. Ania? Dayta ti agpayso. Ti kayatko ngamin, ket kanayonka a makitkita. Kasta ti panagayatko kenka, Estela. Kinapudnona, Jerry. Sipud saankan a nakitkita, nangrugi metten a kinailiwka. Agpayso, Estela? Dayta ti agpayso. Masdaawak iti bagik, ta kanayon metten a sapsapulanka. Ket mamatiak a nadlawmo ti nagpaiduma a kinaragsakko idi damo a nagpakitaka idiay balay. Wen, nadlawko dayta. Ket manipud idin, ad-addan a nagbalinta a nasinged, ket maawiska pay a rummuar. Isu nga uray dimo baliksen, Mariknak nga agayatka met kaniak, Stella. Diak ilibak, Jerry. Oh. Ay-ayatenka met. Stella, daytoyen ti karagsakan a paset ti biagko. Ita, opisialen nga agayan-ayatta. Ay-ayatenka unay. Ket ikarik, amin a pakaragsakam ken amin a pagimbagam, ipaayko. Namnamaem dayta. Nanang, nabaybay-anyon ti istor nga impatakderko. Ken masansan metten nga awankayo ditoy balay. Kua ngamin, Risa. Adda la as-asikasuek. Nanang, dikayon aglibak. Idi damo, mangmangegko laeng. Ngem napaneknekakon a mismo ta nakitakayo iti kaayan-ayatyo a nagkuyog. Ha? Napaneknekak nga agpayso gayam nga addan kaayan-ayatyo, Nanang. Awan met koma ti parikut kaniak ket. Ngem unay metten, Nanang. Kaedadkon sa met daydiay a lalaki. Ne, saan, anakko. Saanmo a kaedad ni Jerry. Ibagatayon a saan. Ngem madlaw nga ubing. Sigurado nga adayo ti baet ti edadyo, Nanang. Kas iti nakunakon, Nanang. Awan koma met ti parikut a makiayan-ayatkayo. No saan nga ub-ubing ngem dakayo. Nakababain, Nanang. Kasta gayam ti napasamak. Idi la rabii a nakitak a kasdiay ti diar ti anakko, Jerry. Isu nga ammok a dina magustuan ti relasionta. Unayen. Jerry, ay-ayatenka isu a nakirelasionak kenka. Sapay koma ta mamatika iti dayta. Mamatiak, Stella. Ta manipud idi inaklonnak, nariknak ti nagpaiduma a panagayatmo kaniak. Awan panagduaduak iti marikriknam para kaniak. Ammok nga ay-ayatennak. Agyamanak no kasta. Ngem diak kabaelan a gumura kaniak ti anakko. Maamakak nga amangan no umadayo iti dennak gapu iti situasion. Ket diak kabaelan dayta. Diak kabaelan ti mayat.